Stimo public, ais bivgnaint da quist incunter inscunter cun Giöri Klainguti. Eu vögl avrir quista mezz'ura, 40 minuts cun ün cun üna cuorta poesia chi chi porta sül punct a Giöri. A sto ster sü or da respet. Sprinkels. Darwin offenda. A chi? Da spiert magari flaivels am peran quels umems chi saintan pü undraivels cu giats, chavals e chems. Explich a lur la lingia da nos pü stret paraints: Nu sun brich üna schimgia, as dostan scu armaints. Ma sguarda ch'aint malign l'umem il muond impesta, la schimgia da Darwin cun pü ragiun protesta. Grazie. Eis vess sun da Sameden e cugnuoscha Giöri da mies ans scu iffaint. Üna vota es rivo in San Niclò chi pareva be Giöri. E el nun ha purtò nuschinnas, ma l'ha purtò ün cudesch e ho prelet, ün San Niclò chi prelegia e chi savura ün po da stalla. Ün'avvicinaziun al pur e scriptur Giöri Klainguti da Sameden chi giova e lavura a vita dürainta cun bes-chas e la natüra e cun pleds. As pudess forsa eir numner a Giöri ün scrit pur. Cur cha vev scrit a Giöri, sche pudessens bainbod ans inscuntrer per ans preparer pel di dad hoz, m'ho'l scrit il seguaint, stüsa ch'eau discuor ora nossas correspondenzas privatas. El m'ha respus: Chera Sara, es prescha? Nus vains bun'ora e per quell'ora massi fain a chi po pü. Ei nu dess mancheda, ma pel mumaint nu vegni tiers bain da trametter mies texts. Nus vains alura spetto la plövgia per ans occuper dalla litteratura. Cun am metter ordlioter cull'ovra da Giöri, e quei sun aunch ün pêr dapü cudeschs scu quists, cull'intera ovra chi am pareva già aint bestiela, tscherchand l'animalic in sias ovras sun gnida ad üna conclusiun. El svess nu's piglia mê important. Giöri descriva gugent a se da tuot quei ch'el viva, ma sainza mê as piglier memma important. El ha ün grand respet ed ün'admiraziun per tuot quei chi viva, chi nu stu però adüna esser l'umem. Quei es per exaimpel eir la lingua u appunto las bes-chas. A m'allegr da mner ün discuors cul autur sur da sias bes-chas e sia scrittüra, a mem da quatter texts cha nus vains tschernì insembel. Quist dess dvanter üna prelecziun e na üna discussiun. Mettains ils texts aint il focus, però am pigl la liberted da fer minchatant üna dumandina. E nus cumanzains cul Dîner il Grand Hotel, chi'd es gnü publicho ant la Chesa Paterna numer 53. Que es üna sort dinner for one grotesc, subversiv, animalic, charnus, s-chifus ed impertinent, ma fich, fich divertaivel. Per plaschair, Giöri. Dîner al Grand Hotel. Cur cha sun vi dal scuer als pantums da las tschevras, am vegn adüna darcheu indimaint üna not cur ch'el lavuraiva al Grand Hotel Astoria scu camarier. La direcziun vaiva organiso üna granda festa allegra, na memma staifa, per cha'ls giuvens nu's fatschan ora e davent, Tant cha restessan l'ultim darcho be quels vegls buns cliaints chi, laschos sulets, clappevan la lungurella e giaivan bainbod in let, sainza gnir da spender tuot quels raps cha vessan gia vöglia da spender. Per nus camariers d'eira uschè üna festa üna greva lavur. Co stuevas saglir e cuorrer e cun vista rienta vevas da tgnair adimmaint els giavüschs els pü excentrics da la signuria meladüseda. Eu m'algord a la rima chi'm giaiva in quels mumaints adüna tres il cho. Astoria, baldoria. Ed es se cha uschè vers las ündesch vevi cumanzò a svöder tuot ils rests da las clotschas rumidas giò d'maisa in üna tazza da cafè or in office per alura cupicher in üna tratta quist uschè dit cafè giò per mia gula sütta. Cun mincha viedi or in office almain üna tazza. E clotschas gnivan rumidas a sfratg. Ingün nu guardaiva quant vödas cha d'eiran, basta mner nouvas. A mezzanot vevans da servir ün nouv trat chi'd eira charn cun sosas e verdüras e salatas. E la charn d'eira luveda in flettas sün grandas plattas d'argient cha nus vevans da purter sün üna lungia maisa immez la sela. Scha nu'm sbagl, d'eira quist charn fraida. Uossa es capitò qualchosa chi m'ho fat ster stut. Sülla platta ch'eu vaiva da purter, d'he vis ch'üna da quistas flettas da charn s'ho uzeda our da las otras ed es svuleda bod scu sch'ella füss dvanteda ün spler sü ed intuorn mia vista. Eu sun curria plü svelt pussibel no da la maisa lungia inua cha vevans da depuoner nos platos. Chi'm tantaiva bod da rir sur da quist svulöz curius, schabain cha d'he dalum savia cha co nu d'eira da scherzer. Quista fletta da charn es uossa svuleda davent da me, sü vers els grands lampadaris da cristal. Ed eu d'he già m'impissò cun slegerimaint cha chi saja darcheu üna vota ia bain. Ma bell'ideia! Cun plats aschers e pussedas sül plateau d'eira instradò vers l'office, schi passand daspera mieus collegs vi, chi purtaivan nouvas plattas plain charn, vezzi cha eir giò da quellas svulaivan flettas da charn. Ma uossa na be üna, tschinch, desch, in poch mumaint as vaivan uzedas tuot las flettas da charn. Mieus collegas, collegs rivaivan tar la maisumma immez cun plattas vödas. Er els paraivan disperos. Ma cu cha chi es ill'hotellaria? Capita che cha vöglia, que's ria e's muossa al giast ch'el nun ch'el es in buns mans e ch'ün'atmosfera pü prüveda cu in quista sela nu's chatta in ün gür. Ma las plattas vödas, que co nu füss sto uschè mel. Pü sul d'eira que cun quellas flettas chi svulaivan. Ellas parevan be üna schurma da fringuels chi smuantaiva per la sela d'intuorn, sü vers ils lampadaris e vers las stuccaturas dal palantschieu sur. Güsta scu cha's po observer co e lo eir tar rotschas d'utschels, as ramassaivan eir las flettas bod pü ferm e bod giaivan ün po ordglioter. Curius d'eira cha'ls giasts nu parevan gnanca da der bada a quist fenomen. Anzi, els riaivan e fevan inavant impringias e schluppaivan ballums. Eu als vess insè gugent avertias, ma la regla la pü importanta i'l hotel per ün impiego es adüna sto quella. Al giast bada che ch'el bada e reclama da che ch'el reclama, ma ch'ün impiego el mness süll'ideia da che ch'el pudess auncha tuot reclamer, na, quel ho füss sto il crim il pü grand ch'el vess pudia commetter. Ma che es intant dvantò our da mia rotscha d'utschels? Els nu d'eiran restos sü tals lampadaris. Zieva lur radunanza d'eirani darcho svulos giò sülla maisa lungia ed uossa es capito il miracul. Üna fletta d'charn s'attacheda vi da l'otra e vi da quella ün'otra ed aunch'üna, be là sün quella granda platta d'argient, tant cha'd es dvanto landeror ün grand burlun da charn. In ün dandet s'ho furmeda üna nüvligna da füm blovent ed ün alganter e vibrer es ia sur tuot il corp. Intant ch'eu observaiva quist briavler, cun spavent, quist briavler e dvanter e crescher, am det tuot in üna vota inachüert, cun spavent, cha na be sün quella platta ch'eu observaiva per cas güsta, ma sün tuottas as vaiva furmò uschè ün corp. Sün tschertas plattas giaschaiva dafatta ün corp auncha bger pü grand. Ed uossa es dvantò auncha il pü terribel. No da la gardaroba sun svulazzedas pellizzas e giaccas preziusas da la nöbla clientella, svuledas no, quistas però na pü scu fringuels, ma scu grands girums da cadavers e s'han placedas eir ellas là sülla maisa lungia. Ma apaina riveda sü maisa as vzaiva darcho cha que's trattaiva da solits mantels e da giaccas. E'm vaiva internamaing ün miel calmò e'm vaiva dit: «Capita che cha vöglia, eu stun co ed observ. Fer nu possi tuottüna inguotta.» E quist propi sto qualchosa enorm, che cha d'he pudü observer. Uschè ün spectacul nu varon auncha vis bgers. Eu vaiva fixo darcho quella platta, inua cha vaiva ains pudia assister a la furmaziun dal corp. Üna pellizza da ghics, forsa, giaschaiva là daspera. Quella ho cumanzò a strer cun zucs scu üna rasulema no vers il corp. Ed uossa d'haja vis cha'l corp furmò ains our da las bgeras flettas da charn vaiva quatter chammas ed ün culöz ed ün cho. La sula rasulema enorma s'ho alura tacheda vi dal cho e s'ho poch a poch tratta surent l'inter corp scu cha's tira ün gent surent al mem. L'ultim è'la riveda tal chül da la bes-cha ed ho auncha furmò üna cuigna nera. Ün uzöl as vaiva sviluppo, inter ed intrat. Viscul d'eira'l e l'ho fat ün sagl giò d'maisa. Ma intant nu vaivan neir ils oters corps durmia. Eir our dad els as vaivan furmedas tschevras ed uzöls e dafatta buochums. E tuot quistas bes-chas han cumanzò a rupeter e bainbod eir a plunter cun lur cornas aint pels giasts ed eir aint per mieus collegs, perche cha quels in qualche maniera nu sun stos uschè scorts scu eau. Els fevan inavant lur dovair, eir auncha cur cha que d'eira già evident cha co capitess qualchosa tuottafat our dal solit. Eu invezza am vaiva salvo sün üna curuma ot sü vi da la paraid. Quella purtaiva uschigliö ün gross pot cun aint terra e qualche planta tropica. Ma in quel battibugl chi regnaiva ingün nu vaiva bado, ch'el vaiva strat giò sül parquet al pot ed eira rampcho sü in sia plazza. Da mia chanzla bainin al sgür d'he pudü observer il spettacul. Chi però nun es i a glivrer bain. Püs buochs sun propi dvantos noschs ed han do sfratgs, a pluntaivan telmaing aint per la glieud cha già püs d'eran cupichos. Il pes, apaina cha'l cliaint eira per terra, galoppaiva no üna tschevra tschecca cun be üna corna davent or e cun quella til stilettevla güst a mort. Fin cha'd eira mazzacreda la prüma persuna o chi dürò forsa ün quart d'ura. Ma già cullas prosmas es quia bgerum pür schneidig. In cuort mumaint d'eiran sternidas sur tuot il parquet belas e belas. Che chi as schmuantaiva auncha d'eiran buochs e tschevras ed uzöls. E dapertuot samnaivan in lur tscheiulins e'ls faivan saglir tres l'ajer. Ma interessantamaing nu d'eiran quels tscheiulins brüns o nairs, dimpersè ad eiran verds, cotschens, mellens, violets e blovs e darduonds d'erni e grands scu tschiccas che l'ho m'algordi precis. Apaina morts tuot ils umens, ho quist tschevram nar cumanzò a bever our dals magöls e sblutter las verdüras e salatas chi d'eiran auncha sternidas per que d'intuorn. A parevan perfin da suter, schabain cha'ls musicants s'inclegia d'eiran eir els pürmemma già lönch gnies mazzacros. Ma in qualche maniera am pera inchòds da m'algorder Cha musica gniva fat eir cur cha sutevan be pü las tschevras e'ls buotschs. E uossa cha sun passos uschè bgers ans daspö quella saira tremenda, am passa ün nisch grisch giò per las rens, cur cha vegn a cunagir ils pantums da las tschevras. Adüna d'heja temma da chatter üna bunura tschaiulins arduonds scu tschiccas ed in tuottas culuors. Ma per intant drouva nianchadüna be tschaiulins nairs, cur cha fem baldoria la not, mias buotschs e mas tschevras. Vevas il stomi plain? La vendetta crudela dalla charn riveda sül plat, Giöri. Che et vegna adimmaint da scriver qualchosa da quist gener? E non sai, co vegn aint tuot las aversiums che da gia e sun creschü sü in ün hotel e vaiva Mieus genituors managiaivan bain e han fat tuot bain cun me, ma eu nu cumportaiva quistas situaziuns. Nus giavüschaivan a nus cha güdans tar quellas festas cha faivan. E que co dan festas cha hoz am plaschess, ne füss il prüm chi fess eir ma quella vota scu chindel am d'eira que ün s-chif terribel da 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 guarder scu cha scu cha Sì, quistas festas cun quistas tschicas, che qua d'eiran tschicas da uschè da da chartun o da uschè palperi schmachò insembel, chi chi girivaivan tres tuot la sela e e in qualche maniera dess gnir gnir liber da quistas aversiuns da plü bod. Vuol dir cha quist protagonist chi's zoppa sülla curuna davos aint illa sela, quel es propi sì, sì. Invece nu bavaiva quella vota in Sì, sì. Es tü vegetarian? Na, na, na. Na, ed è simil scu tuot quels chi han discurrì da la chatscha hoz, er Anna uossa ho dit precis las robas chi vegnan our da me. Ed è mangio enorm gugent charn, che se e sche chi der er ün tschuc nossa nossa pür tschucla, l'Olita d'eira ad alp a Tschlin, vains eir mangiò, schabain cha mia duonna vaiva Seraina stuevans alura spetter var ün mez an, lascher jet la charn ün mez an, fin cha la vaiva ün po schmanchò. Sì. Sì, perche cha quella faiva per uzaiva il sch'ella giaiva oz la chamma, schi uzaiva la chamma e tuot insembel. Üna tschucla sì, domesticeda sì, ma na, ün, ün solit purschè, scu chi ah, a mincha tschuccal oz la chamma, schi sche tü, sche tü disch e sche tü muossas bain e disch ün persic cur chi l'ho fat, allura fo'la quel. Sì, ma che chi pera interessant vi da quist text es quista prova d'inversiun da las hierarchias, vuol dir che la, la bestia alla fin fo la festa, la bestia surviva l'umem, l'umem sì, sì. Chi dess chi dess rich, pervers e decadent alla fin Succombel. Sì, sì, na, quelò es cler che quelò es era, quelò es e e devo saver studiò perche sun gnü da tü vaivas già dumandò perche es gnü da scriver que perche Sì. cha eu vaiva quella rabgia aint in me cunter l'umem, ans po dir, o Sì. cunter tuot, sì. Culla vöglia e la fantasia Sì. da mazzacrer a tuot Sì. quists turists Sì, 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 sì. Il prossem text che Giöri ans prelegia porta il titel Ve tü barac ed es eir cumparia fingià aint illas raschladüras e lura inchün aint il Nau Ogets nu discuorran. Sì. Inua cha chi d'eira gnia edia da la Chasa Editura Rumantscha Nau Ogets nu discuorran, inua cha Giöri, frech scu ch'el es, discuorra be aposta culs ogets. E là è'l mo tradia qualchosa fich interessant. Ve tü barac es ün text chi'd es naschia our da la discrepanza u quista tensiun cha vulains forsa eir piglier ün po suot la marella tranter il pur e il poet, as lascha quai cumbiner. E in quist text vuleva Giöri scu pur descriver la situaziun da purter la vacha veglia u na veglia tal bacher e Giöri scu scriptur dapü ch'el scriveva e pü, scu ch'el disch, ün sirup dutschissem, s-chifusischem, cha quist dvantò ch'el nu cumporteva pü. E la vacha veglia aint il text es a cuorta mem dvantò ün clavazin. Gieri vess vöglia da preler? Sì, O voust dir che c'è be che mi sto accord da dir, perché che quist jau hoz gnü menziuno er pü sem già dit, quist quista tensiun scu pur da da dir cun tia bestia chi üna vacha chi t'ho do 13 vdels ed ho uossa 17 ans o già che üna vota ho'la laschò our o duos e e ho fat adüna be al melder per te e tü vest cun quista vacha tal mezzer, tü megnas la vacha aint inua ch'ella ho da gnir mazzeda e la vacha nu't do inchüna pajeda, con vess ancha fat dal bain, na, la vegn scu tü tü est al fido, ella sfida cumplettamaing a te, vegn no e clappa il cuolp e mora. Chi co es üna descripziun che vuleva fer originelmaing. E nu sun sto bun. Que nu t'es gratagiò. Ma non è provo cumanzò a scriver e non saveva gnanca scu cumanzer. Che se precis che füss gnor. Perche chi'd es memma emoziunel. Appunto, perché l'ho daspö che daspö che d'he fat da pur, d'he eir scrit bger plü poch sur da bestias. Forsa precis or da quel perche chi chi ho dalum chi vegn sentimentel per ler alura. Sì. Perche chi piglia no. E vögl minchadüna pruver da scriver quella situaziun. Ma pretendest tü lura cha la cumpaschiun per ün clavazin es main mela o main dutscha cu la cumpaschiun per üna vacha? Per me nettamaing. Schi lura legia ti il text cun buna conscienzcha. Ve tü barac vegl nar, cha d'he pajo la taxa da reciclamaint per te. Pcho cha tü non discuorras. Forsa am quintessast dals cuntschaints pianists cun lur denta chi svuleva liger sur tias tastas vi, laschand sclinger our da tia chascha da resonanza sonatas brigliantas da Clementi e Kuhlau O dals temps zieva, cur che la figlia graziusa dal banchier suneva Annelise. E töchs turbulents e profuonds da Schumann, eir prelüds da Chopin natürelmaing, e dafatta il modernischem Debussy e Satie, fin cha'ls temps s'han müdos. La prüma guerra ho büttò tuot suotsur. Cu es insè i a glivrer illa bar? Che? Perche nu discuorrast tü vegl crampan? Tü, et preserv dal reciclamaint, scha tü'm quintas da tia vita. Che? Cha tü gnanca nu voust? Tü est cuntaint da partir per dal bun, am voust dir cun quist sul rimbomb. Ah, tia pedal, schi la penna es ruotta. Els tums as masdan tuots. Ma lascha'm avrir tia vierchel. Las tastas nu guardan gnanc our uschè mel. Las alvas ün po melnentas e las neras sun grischettas, bod blovas. Pustüt quistas per sü co, schi sü co. Che tremblas? E stemma dal tididonga ta tidi dal valser dals pluogls. Calma't. Scha me cha eir smach in tias tastas, schi cun sgürezza na quella coga cha d'he l'oter di dafatta gia da dudir al radio ed encha tiers sün orgel. Cufforta't mia vegl barac, gnancha be clavazins caducs, dafatta eir orgels nöbels han da tgnair no lur costas. Al radio d'eira dal rest auncha samneda aint la famiglia dals Ramsayers chi veigo grasa, almain quelò. Inua d'eirans? Illa bar d'eira Schivona. Tangos schmachevan il lam in tias tastas e Strauss, bger Strauss. Co lo ün valserin da Schubert, er Schlagers. Avevo una casetta piccolina in Canada. Ed illas stagiuns mortas in ün fraid satanic la dainta crotscha d'ün scolarin da clavazin chi struclaiva exercizis infinitamaing lungurus. Ne zieva forsa ün'invenziun a duos vuschs da Bach plain schampütschs ed intops. S-chüsa'm, que sarò sto ün isch grisch. Ah, Cha zieva sai que niencha pes, am vosch dir. Daspö 30 ans propi be pü valser da pluogls. La bar sgradeda d'ün local da cumpagnia e tü enchadüna lo. Memorias tremendas. Tü m'est grat cha't fatsch cuper, vegl barac. Spetta, eu od già els lavurents del reciclament. Bundì, che co füss dimena quel clavazin cha vains da bütter? Lascha vera. Tididon, da ta tididon. Halt! El nun ho ingün dret da suner. D'he pajo la taxa da reciclament. Vos dovair es que da'l piglier ord l'oter. Scha vulais suner, am stuais dir inavos la taxa e cumprer il clavazin. El cuosta bger in cas. Sì, a me pera bellischem eir da savair l'istorgia da la vacha e'l bacher, legiand u udind quista istorgia culla pointa chi dal rest it es gratagiò bainischem, i nun es grand sentimental alla fin. Tuot la dutscharia es svanida, ma la pointa finela cul scha vus cha eir ün ün clavazin vegl cun tastas melnas e grischas es ancha adüna degna la, la dignited da, da tuot las robas o d'ün instrumaint eir da musica chi t'es eir fich cher del rest. Sì. Ja. Est tü in pigl istess ün poin da bu el chaver uossa co aunch ün poin, quist culla vacha cha tü nu vulevast scriver. At, at pera que at vessast tü stuvia musser scu cuntadin sentimentel, cun memma bger sentimaint, scha tü vessast scrit uossa propi la istorgia scu cha la o il process da da mner la vacha alla mort. Ma chi uschea, al pur es in üna in üna situaziun infernela. El ho gugent sias bes-chas e el stu las las fer mazzer o mazzer o el nu po el nu po tegner tuottas ed es uossa la figlia chi fo quel hom chi nu nu po ir lönch, perche cha chi nu chi so da memma zieva e chi e chi serz al al gadagn. Nus nus eu vaiva vachas mamma, là es l'important es el vender la vacha per fer charn. E da scriver quicò in ün möd obain ch'ins scriva crudelischem, che chi es uschè crudel scu chi chi füss e che lo es chi cha tscherch uossa, sche vögl pruver darcheu da scriver, schi vögl scriver uschè crudel. Ma alura sun mi darcheu quel chi chi vo cun cun quels culs vegans e e e tuot quels chi vöglian che nun non tuochent la charn. E nun chi nun es quel hom, ma ma musser la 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 tensiun aint in mincha pur o eir al bap da da Cla Biert o nun ho neir cupò cun gust quist uzöl, ma chi'ns stueva, ma chi nu'ns pudeva tegner tuot. Ma scu pur nu so quella cunvegna na scritta culla bestia, chi so quella colliaziun na, che nu, na, que es mincha vota dal nouv crudel. Che es üna roba. E da purter quei sün palperi nu t'ho fat vöglia alla fin. Nun es, nun es Na, in, che in sì, quel che, segn. na, che non va. Forsa vegn che inchün ota, forsa faccio ota. Forsa sun mi eir cha füg gugent or da quella sche nu nu tegn dür avuonda. Ah, ma que, que nu vulevi dir, però in, in, i po eir esser cha in certas, in certas situaziuns el puresser e la, e, el scrivaint nu sun cumpatibels. Basta, punct. Ma cul scriver es adüna uschè cha tü tschertas robas cha tü in se vulessast, ma chi nu sest scu scu piglier per mans. Sì. Forsa sun ins del terz text. Flurina, est tü est tü ah, nu d'he cun me ün'ura. Schi, schi, schi. Allura, chi, chi porta aint in üna terza paschiun la chatscha, chi forsa demuossa cha la chatscha e'l scriver o la chatscha e l'art po esser in ün tschert möd pü cumpatibla. Il contact cullas bes-chas libras. At possa eir supplicher da ler il text Paraid sur grevadüra. Illa paraid sur grevadüra. Et t'he vis dürant la chatscha Hitsch, tü chatscheder hom. Schi, et t'he vis. Che riasch e sfruscha vi da tia nesa Quilin. Que non pera pussibel. Ün, ün oter chatschier, stüvè, ün oter chatscheder in tia revier chi svet stüsè. Ün oter chatscheder in tia revier chi't vezza a te e tü na ad el. Impussibel, crajasch. Tü cun tias ögls da d'aivla. Bella idea, me Hitsch. Pür ria suotora e sgalatta tia cho, ma vis at d'heja. Inua e cura cha chi saja sto. T'algordas bain da quel di da naiv e tschiera, sest quel lündeschdi zieva la festa federela. Insomma l'unic di cha que ho navia quist'an a chatscha. Ed eu volia gnir at fer üna visita sü Grevadüra e veva pigliò la senda sur l'alp, no dal pascul, perche ch'eu vess gia temma da rampcher aint in Grevadüra da suot insü cun quella tschierratscha. Sun lönch traplunò sül pascul tres la naiv in tschercha da qualche stizi da chamuotsch, ma impussibel. Ünguotta nu d'he vis, na orma viventa. Eu nu se cu che chi at vo a te, ma eu at vegn da que melancolic aint illa tschiera. Scha vess vis almain ün stizi d'üna mür o d'ün fringuel o da qualche müstaila, ma inguotta. Dapertuot be quella cuverta alva netta, tuot al pü qualche stüi chi pizzaiva tres. Curius, quella tschiera cumenzi cun quel culla tschiera cumenzi minchatant bod a sbatter. Eu nu se, in ün dandet am paraiva chi cha saja cugiò immez al god. Debba do pür zieva che chi'm vaiva trat indimmaint al god. Giò dasper mia s-charpa d'eira ün stizi enorm dad urugal. Ma cun guarder pü da fin am d'he dit a l'hom che co nun es urugal, che co es ün dragun püchöntsch. E per supprimer mia schnuizi am d'heja miss ad imsürer la stizi. La grifla da quist urugal gigant d'eira bod uschè lungia scu mia mem. E sun mia zieva al stizi. Quel ho m'ho mno perque d'intuorn sül pascul fin a l'ur dad ün precipizi. Co stuaiva esser la paraid da grevadüra. Am d'he placho sün üna chanzla ed he spatto. Vuleva scu dit gnir at fer üna visita. Tschieras spessas as stumplevan da suot insü e be co e là cucchaiva our qualche gnif o crasta suot me. Ed ün ed in ün dandet at d'heja vis, Hitsch. Bel e bain tü, Hitsch. Ün cuort mumaint vaivi bain cret cha tü sajas be ün grip chaprizius, chi vess per cas tia postura. Ma lura d'he vis cler e net cha tü storgiaivast be plain tia chou a schnestra, alura a dretta, alura a schnestra, tant cha vzaiva adüna darcho tia profil, tia profil speciel. Tü schantevast schlinch a dretta suot me. Ma forsa ün cuort tir da schluppet suot mia chanzla. Eu vaiva pruvo da t'observer cul spievel, ma in quista naiv e tschiera vzaivi bod meglder be ad ögl. Eir tü del rest observaivast sainza spievel. Ma di quist Hitsch cun sias 60 ans rampcha aint in quista paraidatscha e que l'ho ün di scu hoz. Cur cha la tschiera s'ho darcho slucida miel, sun mi sto sü per rampcher giò tar te. Eir at fix, chi'd do da buonder quint lönch che chi vo fin cha tü'm vezzast. Schi che? At sgobast da que curius e fest sü ün sagl, at laschast cruder davent e dventast ün'evla. Tü svolast davent be lam e plem e da dalöntsch sü odi bainbod a tschüvler muntanellas. Per malo nu drovast dad esser hitsch, cha't d'he pigliò per ün'evla. Eir quella es ün stupend observatur e chatscheder. E bain sgür cha eir tü am vessast vis, sche chi füss propi sto tü. Cur cha sun alura darcheu rampchò giò sül gnir fin, inua cha l'evla as vaiva placheda, sun mi restò smort. Il gnir fin as rechattaiva be güsta suot mia chanzla, bgerum pü daspera co que cha crajaiva. Ed aint illa nev d'eiran darcheu quists stizis d'urugal gigant, quists stizis da dragun chi'm vaivan ains mno in gir sur al pascul. Quista istorgia es ün ün enorm bel exaimpel per A me pera a me pera cha chi's chi's sainta tia ümilited invers la natüra, tü pers aint illa naiv, aint il grisch. Tü nu que nun es gnanca ün'istorgia da chatscha, tü nu vest a chatscha, tü vest a fer üna visita, vairamaing. Oh? Tü hast raschun, ma già aveva schon cun me il schluppet. E chi es propi capitò. Es que propi capitò? Propi capitò, uschè. Ed era persvas chi saja hitsch giò là. Invece d'era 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 chi l'aivla d'era be be de gnanca desch meters suot me. Eu nu vaiva chi d'eira uschè bger tscheri, uschè be be siluettas, uschè. E ed era persvas che ridicul, ma che culla tschiera, come es capitò eir cun cun chürer la bestia. Üna volta a Tschlin chüraiva la bestia a Tschlin e d'eira ün di da tschiera ed era rivò sü ed el sül sül munt Murainsa vaiva que nom. E tuornond as evra il tschêl e eu vez là al Piz Palü uschè scu ch'el guarda our da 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 l'Alp Langar davent. E eu di: «Oh, se sbatta alura propi dal tuot». E e ed era propi persvas ch'el sbattess. E zieva plü tard, cur ch'el era bell'ora, sun gnü sü ed he guardò ins vezza propi il Piz Palü da là davent. Ma chi be picculin, invece scha tü la tschiera d'intuorn ed intuorn, schi nu ve nu vezzast las relaziuns Perdas las relaziuns. Sì, la relaziun da grand e pitschen nun è üna vota devi sbarattò üna vacha cun üna cun üna muntanella, cun uschea. Que sun robas chi Ma nun es trat. Grazie. Es alura, es alura già ha dit a me paress sainza esser pura u chatschedra la chatscha giaints chi po der dapü musa, sche s'vol discuorrer da la musa, da l'inspiraziun per scriver, cu dürant implir ils persepens. Sì, sì. Es que uschè? Ella volessi dir nettamaing. La chatscha do dapü. Tü est già sül post e scu stess es sül post senza stüdger vi da qualchosa. T'es lungurus sül post? Ma e vez schon sche vegn üna mürigna. Là o sche vegn ün schigliat, ma ma chi ei vess lungurella be da spater senza senza lascher stüdger lascher ir els impissamaints vessi lungurella, invece alura là là vegnan els impissamaints per scriver. Invece cun implicit presepens es plü al contrari alura cioè. Appunto, i do i do i do Linard Lum chi fa üna vota üna üna remarcha o aint aint il ü scriva Linard Lum giüst per ils persepens in in üna conversaziun dad e-mail es quai crai? Sì, sì, sì. Ch'el disch, ais preledg quai. E da tia duonna Seraina fich eir gnir poch seraina, anzi la fech saglir sü per las paraids, per exaimpel cun tschercher palindroms, büttand dürant quellas fasas grascha aint ils persepens e sternind fain bu fain bun aint illa zotscha. E scha tü est finelmaing our da la schlerna dals palindroms, crodasch bain regulermaing crodasch bain regulermaing aint in tias giogs da domino secants e squitschas aint dobla raziun da fain. Precis, stüsè. In mincha cas es lura la notaziun attainta aint da l'editur L'autur güda minchatant a sia duonna Seraina a fer las lavuors giò'n stalla. Alura güda tia duonna Seraina eir minchatant cun scriver? Na. Nun ha mai fat? Quella nun, ella gnanca nu legia, chi cha scriva. Nun, nun legeva neir da giuvna, na. Na, chi co nun ho la, chi co d'eira forsa üna furtüna. Bun, il temp cuorra e culla. Nus vessens gia aint ün text cha vess gugent fat ler avaint, i do nempe Giöri chi scriva, i do duos differents texts inua ch'el descriva il Pegasus, il chavagl cun elas, chi sto eir per l'inspiraziun dels scripturs u dad oters artists, que savais vus forsa meglder scu eau, o tü, Giöri. In mincha cas, il Pegasus, quel u chi's stu der pajedas e dir uossa sto sü e güda'm, o chi's ho da fer aint il nuf aint ils frandaivels per frener el, uschè. I do ün'istorgia inua cha Giöri prova da tegner tegner bain in mem e ch'el nu ch'el nu vo memma dalöntsch e l'oter es inua ch'el prova da sdasder al Pegasus. Que avessi gugent fat udir. In mincha cas, vus pudais eir ler tuot quista roba da vaglia in tuot quists cudeschs, pudais eir dumander a Giöri o a me in inua chi's chatta ils eir ils texts dal Pegasus. Forsa es da finir uossa uossa? Schi. Allura, ultima dumanda. Schi't pichessan vi da la paraid uschè e dschessan: Giöri, tü stust uossa decider il prossem an, stüva da scriver o stalla cun tschevras? Di, uossa! Ün be ün an, na tuot la vita. Be ün an? Ün an, stüva da scriver o, o, o Stüva da scriver. Stüva da scriver, Sì. sì.